Buenas tardes. Con el permiso, diputado presidente, a las compañeras y compañeros diputados, medios de comunicación, público que nos sigue a través de las redes sociales. Me dirigiré a la comunidad estudiantil de origen maya. Ma'alob óoknaj k'iin ti' te'ex láak'e'ex, bey ts'a a wu'uyike'exo', yaan jump'éel tsikbal ku taasa'al to'on waye'. Bin ka meetbil u najil tu'ux ku béeytal a taale'ex xook way tu nojoch kaajil Chetumal, tu nojoch kaajil xook. Ts'a a wu'uyike'ex buka'aj utsil ka meeta'ak jump'éel naj tu'ux u béeytal yantale'exe', tu'ux u béeytal weenle'exe', bey xan tu'ux u béeytal jaanle'exe'. A wojle'ex a nojochile'exe' istikyaj u kaxtik, u kaxta'al u tojol a taale'ex xook tak waye'. Jach ki'imak in wóol men CDI túun tuklik u meetikbáa uts ta wóolale'ex. Le meetike' jach ki'imak in wóol y ts'o'oke' taak in k'áatik xan ti' te'exe' ka tukle'exe' jach máan uts meyaj ku meeta'al ta wóolale'ex. Le meetike' kin k'áatik te'exe' ka cha'ex u meeta'al e nojoch meyaja', men wa ma'e' yaan u bisa'al yaan a tu'ux. Tene' jach máan ki'imak in wóol way tin éet láak' diputados ku meyajo'ob way te' u nojochil le a'almajt'aana'. Waye' túun tuklaj jump'éel meyaj uts ta wóolale'ex. E paalalo'obo' k'a'ana'an u xooko'ob. Le meetik túune' e naj ku tuklulaj u meyajta'al way tu lu'umil Chetumale' uti'al a náats'le'ex tu nojoch najil xook. Yaan u meeta'al jump'éel naj tu'ux u béeytal a yantale'ex yo'os u béeytal a xooke'ex tu beelile'. Le meetike' paalale'ex, e t'aan ku ts'a'abal te'ex a wu'uye'exa' jump'éel meyaj kun chúunul, k'a'ana'an u ts'o'okol ich séeba'an, séeba'an porque e taak'ino' ts'u jóok'ol, e meyajo' ts'u káajal u meeta'al. Entonces tu nojochil najil UCRO, bey a k'ajóole'exo', tu meeta'al a naje'ex, tu meeta'al u najil a paalale'ex. Gracias.